Leisa masado ayingba nungsit ki saphuna kanna yereki. Leisa ngayhak tumina nungsit aduga sagonaduna leiri. Ngayhak ki matungda taniklaba khonjelda abo nasu yamna ware. Abo nasobo asumna kayam koina watuna leikigani. Mai kay karumdagi lakpano khangda Leisabu itilama kanna yeruktuna aboki bema nabok leiri waganu isugi sumatam laklagani isubu kayam koina kaptuna leiba yagani isugi sumatam lakani aboki bema isugi kapagi matam loirabani. Leisa khonjel tu tabada ngakna mai kay marimak leiduna yengjari talaktuda Leisa tunglumdagi misakama lepagi sawum phangli. Leisa khangawdana mamai leithurakpada ayingba nungsit ki saphuna masadu phujinki. Leisa waraduna masadu ngayhak leimaida khuru kunduna lei sorsu honbu wasilai. Waraganu isugi hakjangda abokna sagonaduna leigani isubu hanba mi abokna lemna tharai aboki bemba nangonda lankiba kaya suwahangane. Leisa wakhanda wai kaya matholakli masana khanjari badu karino khangde leimaiduda kunthari sor honbadu waraduna humang anapi kanglakli maphamduda hauriba upal wapal khudingba kallaba nungsit ki saphuduna maikai khangdana humduna lei. Uche koyage nungshiraba isai sur kaya tarakli. Karino aying sida tauriba matawsiba karino aina uriba sakpamayam asiba. Leisa masado akitu zumba suyarakli maphamda suyengbada masada karino khangda pakhatja akoibadu yengli. Takiba khonjel tauriba matawduda kina wahai ama phau kangjaba ngamde. Tanjaduda tungdagi Leisagi marengbanda makhut ama thamlakhi. Ima Leisa khangduna laurai Salini su khangduna laushili. Salini oirambaduda Leisa sor honthaduna de hai aine asida kaidoribanu chasila urumda. Salini Leisabu puduna rumda kumlaklami rum yauraba matung sukthenglabasida ngaurubo khangde handakse nang kainam tawrabani ko eibu kaidorubagi de phajana tumkhidri phajana suchakhidri matam khudingmakta ungduna lei kaigumba kanda natonta wari sanare hauji keisu chingnarakli city jatuna doctor unada yararoi di ai karisu tawdi tumbiro haujigaduga mathakta amuk makokja amabo. Leisa momun noktuna Salini bu yengjari thauba madi leina fonda wari sanari leina na ahing suti leina tro ahoy khaidosige nan khoirum da leimine haiba Kerala dagido ma arsam da koiru hai khoiru sira as talli arsam da bu khaidodunu adu saru tumlegi bema ai sarukani ko natte nana karai dagi lam chalakliba no arsam da lei kaina khaidagi khanglinu adu saru phajaba mafam yangu chui bema khanglini kaino yadro yam phaje hai amta chalu seba photo kap lugeba seba photo kap yam phaje hai ba namanabi mayam leido chamino kai durage haina de ko ai mafam du da su haina gadaba mandiba ado da khangde losilam ai dilakani ko thame bye le hai baloi jingaida thamkhibana hanki aima thamkhreni as tumjage tawbase arsam nungsangam tawreine hamu dum phone du phamungda langsinduna phamthai hoida chatnurage kayam phajaba arsamno amuk to yenglugine chaloi haisu madui sonuduna yararoi. Sunday ki numitni
Leisa ayuk ngana haugatuna iru maithajari. Masada chamamnaba wakhana ama sum chelakli. Yoga loijaduna meditation ngahak tawi. Aduba masak inthina ujaba ngamdraba nupa amagi sakpham urakli. Meditation tawrambadagi mamit khangpang panglai. Karino hachikidaba. Masadu wana sonjay. Aina handak honglukliba mayam asina kari. Aibu kaidabu yaurabajana. Karigumba matamda miyu ani loina duna leibagum sutawi. Sina kari. Karino honglukliba mayam asiba. Leisa masado ngakna ngihak lay. Tanjaduda Salini su irujaba lorituna changlai. De irujaba loraba asengba pijol selaktriba karigino. Salini ngakna Leisa bu yengli. Leisa sumana hairibadu karinu khangjade. Leisa na di mama da call to mama da didi bu yam wari sananingi. Haujuma call to roga hangu masangam di. Salini Leisa da ngakni gingduna mayum da call tawi. Angakpani Salini gi mama ngamdaduna hospitalize tawduna leirami. Salini ngakna soti kamtawna khangniba nangde. Di aisu khangdeda. Leisa na di aisu khangeda. Adubu kamtawna aina seliba pizol asengmana de khangliba. Di ai kem khangdi. Phare phare ai yogamda tawrukhige. Nungthilgi matamni Sunday go ibaga arsamdo mi lam yengba koiba laknari. Leisa sumagi tawfam thawba mathau tawramli. Leina su thawba bu hawba lakli. Leina na ai loisalamdrine yam thuna tholo ko ai geta leram lagi ko. Biti yam leitida nang tawrisa. Ho bito swaide tabri yangsi. Taramladi khulaga hapirage. Thawba su loisiladuna thawlai. Hojik matamdabu arsam kainai bema lainingi ninghawrorena hainabirege penti faw lehawro duga acha sibu wanina ngangna arsam tamna laki asum lakpana arsam yorami angakpani mafamduda tilamba miyoi prithibi pumbagi mikhal suna leirami pak chawruba arsam amani thawbadi mafamdugi phajaba kayabu urubada Mahaki thamoi arsamgi leikonduna singsinbagum tawi. Yenglu khoding taru tanana leirambadu ubada thawbadi ngakpa haibadu phangna ngamkhri. Asumna pukning huna phajaramgani haibadi khalludi. Leina na wow sidi arsamga mandre laigi konunga mali. Asuk ning thizabam phamasa nahange khangdrineba. Aide manga jamanakre. Asuk ingna tiliba miyam siga. Mafam sumta khangde arsamgi map amta di thisidana lambi ngawdana horen ko mafam sisu yam chawi manarap suloi tawi. Thawba su yengbada gate amada irenjena security ama phamduna leibadu ui. Thawba security tamna jangsenduna baya mafam sigi maramda khara hanunglabade kanada hangbaya jagane. Security duna Information Center natraga reception da gilo biro. Information Center da Madam Leisa na ama phamlamgani. Manipur da giro. Aduda hangbiro. Mafam sidabu Manipur da ge. Ngakna bachinda sonjay. Thawbana kaida lagi Information Center bu baya. Asidagi mamangda kitang kabiyo. Thank you baya. God bless you. Leina ngakna kaino moina God bless you kai tusila isina khangdilo hanglurasi asum lakpada information center du da changlai mayang ngakta ani phamduna lerami thawbana amukta changjaragi mayang duna changbiro kai takpigadaba leisabu maningi amphitheater da angang singa sanaramgani ji thank you welcome God bless you Betty Ani ngakna tholai amphitheater da angang kharaga sanaduna nupi malaibudu urami puja loirabaga mapa chanabana phi angauba setuna lerami
Thauba hoisu tapna leisa tamna changsilaktuna maitai natro kainomtang jugeba. Konjel du tabada leisa ngakna mamai du leithorai. Thauba oirambadudha leisa su ngakchanani ginglai. Amuk akoibaduda amuk ginglak, leinada amuk ginglak, ngakna thaubada amuk ginglakli. Thauba sodu mangai leisa bu munni gingduna. Oi masire, nangmu mafamsida. Leisa karisu khumda tuminna lei. Leinana som leisa haijaba natro. Ai leina mana thauba. Yam thajadi yam famsida. Sam khangnase, mingoina dum kaunase. Angang ama ani chenchilaktuna. Didi, chalo na, mina kakidore. Leisa na, baja, noi sanararo. Didi, thabak ama lere, chotucho. Hoi didi, angang singdu nakan amaronda chenki. Leisa tablab, kari takbigadaba. Konjel du tabada thaubade, masadu tu chungkiba khangaude. Leinana, aikoi, handakna hanba oina arsam yengba lakjabane. Lei haibasu khangba kuijadri. Mafam singsisu aikoi khangjadri. Yaragadi mateng amukta pangbiba yagadra. Yani, ai arsam sige map bijagi asomda lakpiyo. Map ki mahutta asomoina yaubiru. Lambi khangda mida toina hangadaba saruk. Ngasi kakti naramdam gi miyoine khantuna achinba kaithokbiba kayam kaige. Leisa khumpham khangda tuminna lei. Leinana haigumdana mafamsu loima khanglani adudi. Leisa puna chaminase thabak yam chinge. Ai makhut thinduna thabak yam haiba loidringai thaubana. Hoi aduneba thabak do konna tawroba chasilo. Leina ngakna thaubadi yenglai. Leisa su upai leita leina amadi thaubabu puduna arsamda koiri. Mafamdugi phajaba kaya wariga konana liza duna pubiri. Ahal oiraba nupi ma chetpa ngamda lambi ki chidai da phamduna lerami. Sidai petang lebiramuko. Leisa ahandugi manakta thuna yangnamak chatki. Dadi kaida chappigadabano. Rumdanine chatpasu ngamlaktene he. Settle the call toge ngakta bothabiyo. Leisa driver da call tawduna ahan adubo magi rum tana thilenkhe. Thaubadi leisa gi matawduda mitpham hongda yingduna lei. Nungsit ki sahumna humlakpada leisa gi samlang thekna nawna jagoi sabagum sanare. Ingna lam ngalibi leisa bu yengjabada mitpham hongba ngamjakhide. Leisa manak yoksilakduna chalasilo. Leinadi thaubada yengluba matamdadi thauba uchuk amagum yungduna lerami. Leinana oi sono juroba thauba khanglaw lawrai. Thauba khangladuna nungshi phaje as phaje haiba mina dego arsam arsam se yam phaje yengbagi penai dreba arsam se mana thokpa ma pangangda nganglai. Leina ngakna kaino sono juroba mase masam se phoidat ni ko mase. Thauba mathanta murum soli. Thaubana mafamse yam phaje haibani phajaru yengo koibse. Leina sum yenglakpada budagi murti ma leirambaduda ai budane thauba phathukida kapiu lao. Leina mafamduda hotana chenchinki. Ibema nawada photo kapna bhonabada sirani ne. Thauba changduna photo kapiri. Kapliba photo sindu yengduna tas mayam sigi manungda phajaba khara yaure. Edit tawradi mai darani. As like ka kaplani Instagram da naige. Thaubana nasak sakta duga chathuya. Leina paiduna huibungo natudo aidona phajaba maphangdadi naraiba pharabani. Thaubadi leina gi waduda khangawdana leisadi yenglakki. Adubu leisade mabani gi matawduda momonnoktuna lerami. Leisagi ingna ngaliba maithongdudagi sumat yai purabe minoktuna ga nolakpade thauba haifet tung hali. Leisagi maithong
masada haifam khangda khaurang lakki leisabu mitpham hongda yengjaduna lei leinana yare jaslao leisana numit na mamjilakringai mafam ama yengo adubu mafamduda yam langbigano thaina muni risi mayamgi leifamni mafamduda laktuna leisa makhongna tonglamba champaldu thamduna maraiba kattuna changlai thauba sukhangauda leisa matau tamduna khomuktu lauthokduna maraiba kattuna changlai leinade thaubada yengduna noknoktana karai leisa tabla noi mathakda kaduna yengluru ai mafamsida ngayak phamauge thaubana punna karusigedoge ngakta phamauge ai leinana yam kiriba kaidura yengningdira thauba kaningda lakhi leisadi mafam aduda phamduna lehawi ngayak yenglambadage thaubana leina aya somna kande yengluge nang yenglaga kumosu chalo thauba tumina makhada kumlakle adubu angakpani leisagi mawang matau mitlu pirang sintha ukhong amada khongai chanduna mamit usiladuna ukhongduda ngathaduna phamlami thauba leisagi mataududa nungaitabsu pokle leisa sibu karamba misakna mahag mafamsida matau karamna aduga magi maithongda ningamdabagi mami ama tare tariba mami sina kari oirigaba mathanta khanjanaduna leisabu mitpham hongda ngaihak yengduna lei ngaihak ki matung leisa sur sangna hontorai thauba phamlambadagi puk awgatuna leisa udaba mafamda leisinduna lei leisa mamit ek pangjabaga baba haiduna machinda sonjarai wahaiduna thaubade henna langtaknaba haibudu oirakhi thauba mafamdudagi tholaktuna tabla nangdi mafamsida leiba kyam koirege mafamsina aigi yumne yumdabu kyam koirege hangnabro pokpadagi asida leiramoidana adu hangbani khongningdraga khongningdi ko hayo leinadi kumjarakani waga thaibadi hairene thenglebadi leiba nungaiti thengba thengdaba tokone da nangna maitaina haina hainingdrigi maram kaigino warobigano ai wakaya ngangjaningde tanjaduda leina sukumlei leinana is mathakdagi yengbadi baba khubajadi leisana anba yaradra ai reporting lei na yumsida lake kaisu haibirui halasi lao asam nakandagi tawbigro asina misu khara khombani thuna yubigane leinana chalage nangdi mafamsida santi oina nungaine leiri janine ado wamtange kare noi mama baba hoina mafamsida leiba bu yabro nasak phangi phajai asida kayam koina leikidoino leisa khangauda mitlu animak pirang iroinarei mapidu taraktanaba wana kankhatjari mataudu thauba udaba nate leisa taniklaba khonjelda ai changjakrage leisa wa makha taramdana chatki